2019 ҫултанпа ҫӗршывра Культура наци проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн культура учрежденисене ҫӗнетеҫҫӗ, кинозалсем уҫаҫҫӗ, ӳнер, музыка шкулӗсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ тата ытти те. Чӑваш Ен те ҫак проекта хастар хутшӑнать. Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Муркаш районӗнчи Ярапайкассинче кӗҫех ҫӗнӗ культура ҫурчӗ алӑкне уҫӗ. Ӑна Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Укҫана федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ, пурӗ 33 миллион тенкӗ ытла. Ӗҫе строительсем кӑҫал ҫуркунне пуҫӑннӑ. Халӗ кунта стенасене тикӗслесе сӑрламалли, урайне плитка сармалли юлнӑ. Ҫавӑн пекех культура ҫурчӗн таврашне хӑтлӑх кӳмелле. Кашни кунах объектра 30 ытла ҫын тӑрӑшать. Кермен ҫыраллӑ вырӑнлӑ. Кунта концерт-спектакльсем кӑтартмалли зал, кружоксем, ташӑ каҫӗсем ирттермелли, декорацисем упрамалли пӳлӗмсем пулаҫҫӗ. Библиотека валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Культура ҫуртне хута ярассине Ярапайкассисем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кивӗ клуба кунта 1960-мӗш ҫулсенчех лартнӑ. Маччи йӑтӑнса анас хӑрушлӑх пуррине кура пилӗк ҫул каялла ҫурта ҫӑрапа питӗрсе илнӗ. Ялта культура вучахӗ сӳнме пултарасси хытах пӑшӑрхантарнӑ Ярапайкассисене. Уявсенче пӗрле пухӑнас концертсем курас килет теҫҫӗ вӗсем. Вырӑнти Екрем халӑх фольклор ушкӑнӗн Шурчари культура ҫуртне куҫма тивнӗ. Кӑҫал Ярапайкассисем, кӳршӗллӗ ялсенче пурӑнакансем Ҫӗнӗ ҫул уявне ҫӗнӗ клубра кӗтсе илессе шанаҫҫӗ. Ӗҫе подрядчик ҫак уйӑхра вӗҫлес тӗллевлӗ. Культура министрӗ Светлана Каликова палӑртнӑ тӑрӑх, наци проекчӗ пулӑшнипе республикӑра ҫавӑн пекех Патӑрьел тата Тӑвай районӗсенчи клубсене тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Ача-пӑча ӳнер шкулӗсенче те ҫӑвӗпех строительсем тӑрӑшрӗҫ. Кӑҫал хушма пӗлӳ паракан ултӑ учреждение юсама 36 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Библиотекӑсем те ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр Культура наци проекчӗпе тӑватӑ вулавӑшра паянхи кун ыйтнине тивӗҫтерекен майсем йӗркеленӗ. Кӑҫал патшалӑх укҫипе усӑ куракансен йышӗнче Шупашкар районӗнчи Тутаркасси библиотеки. Вулакансем ӑна пахалама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Библиотека ҫуртне юсама федераци хыснинчен тутаркассисене ултӑ миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ачасем кунта компьютерпа, мультимеди хатӗрӗсемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Кӗнеке фончӗ те пуянланнӑ. Япӑх куракансем валли ятарлӑ литература пур. Ҫавӑн пекех пӗчӗккисем валли виҫӗ те тата тӑватӑ та кӗнекесем туяннӑ. Ҫакнашкал библиотека ҫак уйӑх вӗҫӗнче Йӗпреҫре уҫӑлмалла. Пурӗ вара кӑҫал ҫичӗ вулавӑш ҫуртне тӗпрен юсамалла. Ҫакна тума федераци хыснинчен республикӑна хушма 40 миллион тенкӗ килнӗ. Кун пирки Светлана Каликова министр правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Укҫана муниципалитетсене валеҫсе панӑ. 2021 ҫулта пирӗн республикӑра икӗ ҫӗнӗ библиотека уҫӑлмалла пулнӑ нацпроект, культура наци проекчӗ шучӗпе. Эпир тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр, ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра кӑҫал икӗ библиотека мар, ҫичӗ библиотека уҫӑлӗҫ. Паянхи куна укҫи районный центрсене ҫитет, ҫавӑнпа питӗ тӑрӑшса ӗҫлемелле, мӗншӗн тесен ҫулталӑк вӗҫне тухиччен сахал вӑхӑт юлать. 2021 ҫулта ҫак библиотекӑсем уҫӑлмалла, вулакансем ҫӗнӗ библиотекӑсене кӗмелле. Ҫитес вӑхӑтра Элӗкри, Вӑрнарти, Канашри, Сӗнтӗрвӑрринчи, Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялти библиотекӑсене ҫӗнетме тытӑнмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Артур Галкин, Игорь Ульянов.